Si nos no tuma accion, poco poco nos lo perde tambe un parti di nos identidad Arubano, cu ta uno di ta un pais safe. Di mes, un bon trabou a wordo haci door di cuerpo policial. Den ambos caso a logra haci detencion den menos cu un ora. Y aki nos por mira tambe un prueba cu falta di profesionalidad no tin den cuerpo policial. Na Aruba nos ta conoci pa nos seguridad cu nos ta brinda na nos ciudadanonan, cu nos ta brinda na nos bishitantenan. Seguridad eigenlijk ta un parti hopi importante pa nos economia por sigui draai. Pa nos por biba trankil na Aruba tambe. Nos por ta riba caya, ki ora cu ta, na unda cu ta, sin cu nos tin cu tema pa nos seguridad. Esey ta algo cu nos mester cuida, pero mescos cu, por ehempel, pa cu seguridad den trafico, e seguridad riba caya, e seguridad den e clubnan nocturno. Tambe tin diferente factornan cu mester tene cuenta cune pa nos por traha riba dje. Bo laga un di e factornan aki afo, bo no por traha optimalmente riba e seguridad. Di mes tin un parti di infrastructura cu mester ta in place, manera e metal detectors, cameras, claridad, luz, etc. Pero vooral e parti enforcement tin un rol hopi grandi. Percura pa e leynan ta up to date. Por ehempel, e hisa e straf pa esnan cu ta comete actonan penal sexual a wordo hisa caba. Nos ta den proceso pa mira pa si hisa e straf pa e menornan di edad tambe ta factibel y asina eigenlijk crea mas oportunidad pa traha preventivo tambe. Polis tin un tarea grandi pa cu visibilidad, pa cu control, pa cu opsporing si algo pasa. Nos sa, na momento aki, e organisacion e ambiente den cuerpo policial ta uno di inseguridad y no mucho saludabel. Tin falta di personal, e personal cu tin, bou di nan ta reina un demotivacion cu na final di dia no ta positivo pa e servicio cu ta wordo duna na pueblo. Pesey den un reunion publico mi a haci un peticion na nos minister di Husticia pa e percura pa nos korpschef nobo, señor Ramon Arnhem, bin parlamento pa duna un presentacion, un explicacion con e ta bay sanea nos cuerpo policial. Y na ki manera cuerpo policial bay sigui contribui na seguridad di Aruba. Y na ki manera lo bay frena e fenomeno lamentabel cu nos ta mirando ta desaroyando.